Sadag. Napalabas, iti panagsarita da Misty ken Albert. Binalagan ni Albert ti babae, nga iti kanito apasakitan na ni Laika, ket isudan adwa ti agginura. Nalaos nga rod ti sakit tinakam ni Misty. Gapo tanabainan daytoy iti imbaga ken kuana ni Albert. Iti sabali a bangir, nagdanag ni Don Fausto, idinaamuan na anapan gayam ni Misty, iti pagtayangan da Don Amado. Sinaruno na nga rod daytoy, ngem dinan na danon ti balasang. Kabayatan na, kinasarita ni Doña Caridad ni Simang. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Adda pagpatinggaan ti pasensya, Simang. Iso at tanangam titignay mo. Di kaglablabos, tapno sana si katiagbanag adakas. Pasensya kayon, senyora. Kasta kayo matkat akanayon. No adda madilaw nga aramidyo. Kanayon kayo nga akidaw iti pasensya. Ngam daytoy iti tandaanam, Simang. Saan nga iti amin akan ito? Kat ayunan na kayo tinapintas agkasat. Dumtang matla ang tika nito, amay kanak iti kondaway. Kat no dumtang dayta, sigurado kada kayo, ako kwak ti maudi mapagkaak. Senyora? Aganad kayo amin, iti kanito adumtang dayta ak kanito. Senyora, anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Saan ko mamatakasta? Makapadanag kayo. Ha! Ammo matlagayam ti agdanag. Sika, Simang. Senyora. Ipapasyulaang ti mang kalaban kanya. Tay ti kanito asyakmat ti makawaya. Talaga asahan kayo apakawanan. Sapay ako matadinak kagura, Misty. Dan, Noan nyaman dagitin na ibagakken ka. Lipatem langan, tadyak ka't agumura ka kanyak. di kag danag, Dan. Saan ka akagura? Misty, Husto tinangag mo? Saan ka akagura? Awan matirumbang apangguraakan ka. agyaman ak nga rod no kasta. Ala, panawan ka pa ditoy. Dan, agyaman na ka. Ha? Agyaman na takanayon nga adda ka amangan dingay kanya. Pakaragsakak ti kagdam iti sibay ko. Awan anyaman na, Misty. Payaban naklatan, no da pakasapulam kanyak. Kunak tumat ka. Talaga nga umay ayon kanyak ti gundaway. Awan lakit din ti agbalin atubang kadagiti planok. Siguradong agbaligyak iti amin nga aramidak. Sandak mo't siguro ang mapapasol. No apay kas dito imbagak ka ni Misty, Mama. Talaga anatangkan ti ulam. Mama. Mangibabain ka. Ah, Agasam takas iti dayji alay kalaeng ti pakatnagan ti riknam. Nagawan kat ammo dumon. Nangipanam iti utak mo. puso ti inaramat ko, Mama. Adula amin dayta. Saan ang maibagay kan kaday jay ababaunan? Si kalang ti mangibagbagay iti dayta, Mama. Ngam saan nga importante kanyak dayta. Gaputa ti marikrik. Minamaag dayta arik na! Saan, Mama? Timak ko na amin na maagkat ti aramid. Kayat mo taderderak iti tong patarupam? Makamo ka, Mama. Aramidem no anya ti kayat mo. Ngam ipasigurado ka dinak tumalapdan iti daytoy amarikriknak. Senyor,
Makapadanag da ito'y ang mapaspasamak. Simang, Nakaroon da ito'y ang mapaspasamak. Talaga saanin ang malapdan pa ni Senyora. isungaro da dya ko ni Kaskas unay. Tadyak kaya't ako maro tipong tut na kanyak. Narigatan. Ayan na aya. Kasla na si putak ida-itay kan ni Senyorito Albert, Senyor. Ang mga nuwag sarsarita da. Bayan tayo ida. Senyor, panagkunayo nga ta, kat makapaginnornos da adwa. Diyak may baga Simang. Tano ipilit ni Caridad ti kayat na. Masigurado ka saan met nga umanugot ni Albert. Ha, Ket mariknak ni Albert at talaga nga ilaban na. Nuan yaman ti amuna a husto. At damadmadlaw ko ka ni Misty. Anya dayta, sir. Kasla saan ang matagtagarya? Ang mga no dala pang panunutan na, sir. Amo yung mutin anak yo. No dati ka barbaro aka panunutan na, may papan itinegosyo yo. Talaga asustiniran na. Sa bagay matkit di Dan. No kayat yo, sir. Ibagak ti kaadayo. Saanan, Dan? Sana bali tagkita kaming tumot lang balay. Sir? Diya ko nagbayag. Di magasak lang tapno maamwak no kumusta ti anak ko. Ay, mabit lang, sir. Ada ka di saan anasayaat, anapasamak ka ni Ma'am Misty? Awan matkit di, Dan. Ala, mapanakon. sigurado ka iti dayta, Laika? Uwan, nana. Ibagak lang araw dun. Nagsubang da senyora kan Albert. Apay manen nga taaya. Diyak lang mo no apay, nana. Ay, oo na yan. Talaga asabalin da ito'y ang mapaspasamak. Nana, Madandanagan ak, Laika. Manipod ka lahat ang nagbaliw ti panunot mo. Nagbalinan anak kiro ti amin. ha? Adda ka di pa mabalaw yu kanya, nana si Mang? Awan. Saan nga iti kastabalasan ko? Hanggang talaga amas daawak. No apay akalat ang nagbaliw ti panunot mo. Idinto ta nakapagpakadakan. Ay, pangaasiyo. Saan tayo napagsaritaan pa'y dayta? Pangaasiyo ko, ma. Nasaya at mat, tadimon impakasarita kanyak ni Papa. Ang mga numanayunan lang ang tisuron ko. Amo, Misty. Saan arumbang nga ipakitam ka ni Papam? Tikas tapan nakaaburidom. Ang mga no agbalin atubang dayta. Kat nakarkaron adi mo maamuan ti kayat mong amuan. Dan. Nasken nga agbalin ka anasirib. Ha? Saan arumbang ang makita ti asino man ti pagkapsutam? Nasken akanayon ka apalaban iti imatang ti dadduma. Tandaanam, ano makita dati pagkapsutam? Ang mga no dayta ti aramaten da, kontraken ka. Agyamanak, takanayon nga adda ka, Dan. Diyak amo ti aramidak no awan kay ti sibay ko. Jak to madayoken ka, Misty. Tandaanam dayta. Apay ka di asak manen ti pabasulem iti diyo panagkinaawatan kini Albert. Rumbang laeng, sikati ama. Sikati rumbang amang disiplina iti anak ta. Caridad, Apay nga minakalata nagbaliw ti ugalim, amado? sana ka nagbaliw. Sigudan aman nakaawatan. Ti kayat ko asawan. Apay adi mo matandagdagan ni Albert ang mga sawa ken ni Misty. Imbaga kunuan niya ti kapanunutan, may papan kini Albert. Jakon pakibiyangan no may papan iti personal ariknana. Talaga akilon ti kapanunutam. Saan, Caridad? Ar-aramidak lang ti rumbang. Jak kaya ta maipada kanyak ti anak mo. Anya ti kayat mo asawan? Makamukan ang mangawat, no anya ti kayat ko asawan.
Basta ti importante kanya kita. Maawatak ni Albert. Kat nakasagana ak amang suportakan kwa na. Panagkunak kat si Kati makagapo. No apay akimaro ti saan apagkinkin na awatan da Senyora Caridad kan Albert. Anya? Ngam, apay ko ma, nanasimang. Kasla nga minsaanen ang malapdan pa'y ti marikrik na ni Albert para kan ka. Anya? Anya ka din day tanga ibagbagayo. Nadnadlaw, balasang ko. Agayat kan ka ni Albert. Ha? Patsak amadmadlaw mumet ti maipapan iti dayta. At apagpay nga rod, nga iso ti makagapo. No apay akalat ang nagbaliw ti panunot mo apo manaw. Husto akkadi, Laika. Pangaasim ko ma, nanasimang. Saan aday ta ti pagsaritaan ta? Ado pa'y nga mintinaskan nga aramidan. Panagkunak. Husto ti atap ko. Talaga nga agayat mo't ni Laika ken ni Albert. Kat dayta ti makagapo. No apay asaan a pinatuloy ni Laika ti pimanaw dito'y balay da Albert. Itamampay ang nagawid kay ti pangal daw, iha. Di mo ka di kayat, Papa? Apay kit din asaan. Kayat ko Matlagayam. Oh, ada imat ko amakan, Papa. Aglang lang ta amangan. Day talaga yan. Awan parikot, iha. Amom ka di, Papa? Kailiw ko ti kastoy. Malagip ko idi ubingak pay. Sakbay api mo say day di, Mama. Ha? Nakaragragsak tayo idi. Saan aya, Papa? Pangasim, iha. Di mo ko man ipalagip day di, mamam. Masakit anak laang. Pasensya kan, Papa. Mabit lang ang taidasar kontin sangpat ko amakan. Misty, di mo't imbagakan ka? Anos ti kasapulan. Saan ka ngagbaligi, no di ka makaanos? Dan? Si kamot lang tinag ko na. Nasirib ni papam. Saan ka di? Puno? No kasta nga rod. Saan arumbang ang makadlaw? Ikagumaan. Kat lalay nga, Misty. Sige, agyaw man na. Bye. Bye. Timaag a Misty. Patyan nan ti aming nga ibagbagak. Talaga nga rod ang mabaliktadan ti sitwasyon. Imbis asyak ti manipulain da, siya kung timang manipula kadakwada nga agama. Kita mo't lang agpay so tigasat. Nakakaasiak idi. Ngamita, mangrugin nga umasinsuak. Kat dumteng to ti kanito, asyak ton ti kabaknangan. Napudot ti ulok si Mga. Iso adi ka agmaram-maramang iti sangwanak. Ta ang mga noan niya pa iti maaramid ko kan ka. Senyora. Da kayo ti makagapo amin dagitoy. No saan la ko maadakas ti pumatay. Ang mga no. Naimbag din tamalapdak pa'y lang tiriknak. Sige, senyora. Panawan kayo pa'y. Ayabandak la kuman no adda masapulyo. Kartingam ti pumanaw ditoy. Ta ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Agpapada kayo amin ang malas iti biyag ko. Amom, iha. Mas dawak itakan ka. Ha? Ni, apay mat, Papa. Kasla ngamin na idumduma itatidjar mo. Kasla da mapaspasama kajak mo. Ha? Anya kumamat nga, Papa. Jaka mo. Isung arod ako na kamas daawak. Si kakit di mat, Papa. Anya kumamat nga, iti mapaspasamak adi mo amo. Iha.
Papa, amangan no maikawa ka laang. Ngamin, ad na oras ko kan kaita. Saan akas iti kalabas? Ama kumi kumakunay. Kan may sa, ar-aramidak ti kastoy. Tapno malitupak, tinagbitutak. Ha, Ti may papan iti napasamak ijay mall, ti kayat ko asawan. I'm sorry, Papa. nasayat mo ta na amiris mo ama di dayjay, ha. Gamin, sikat nakababay ni Jay. Anya lang ang ti panunutan dagiti nakakita ken nakabuya. O, ibagadan ton nga awan ti urbanidad mo. Papa, Iswa na saya at met no nakaamiris ka. Naimbagta na ranaan kang agmaymay sa ditoy, Laika. Apay, Albert. Adda ka di pang ibaunam kanyak? Awan. Ingam kahit ka makasarita. Ha? Amo ka na palalo ti gura kan katinak. Nakaro ti panangulpit na kan ka. Kat siya kung tagkid daw iti pamakawan ka iti basol na. Albert, apay nga aramidam ti kastoy. Gapu ta jak kaya taguraham ti inak. Ha? Jak kaya't nagimula kay ti sakit tinakam kan kuana. Jak kaya't amapukaw ti panagraam mo iti inak. Albert? Kat panagkunak. Rumbang lama mo no apay. Gapu ta ay ayatan ka, Laika. Anya ti mapasamak iti panagpudnon ni Albert ken ni Laika. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Sadag. Napalabas, kinasarita ni Doña Caridad ni Simang, ket pinangtaan na pay daytoy. Sanlatan ang nagtagtagar iti babaunen, tapno saanen ako marong agpungtot ti Doña. Kalpasan na, insublat ni Doña Caridad a kinasarita ni Albert, ket nakabil na pay ti anak na. Iti sabali abangir, dinilaw ni Don Fausto, tinaydumduma adjar ni Misty. Ngem kinuna ti balasang, akayat na lang alitupan, tinagbasulan na iti amana, iti kalabas. Kabayatan na, naadaan iti gundaway ni Albert ang nakisarita ken ni Laika. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Amo ka na palalo ti gura kan katinak. Nakaro ti panangulpit na kan ka. Ket siya kung tagkit daw iti pamakawan ka dagiti basol na. Albert, apay nga aramidam ti kastoy. Gapu ta jak kaya taguraham ti inak, Laika. Ha? Jak kaya't nagimula kay ti sakit tinakam kan kuana. Jak kaya't amapunas ti panagraam mo iti inak. Albert? Ket panagkunak. Rumbang lama amuam no apay. Gapu ta ay ayatan ka, Laika. Anya? Dahita tagpaiso. Nabayagan ako kupi-kupak day darignak. Ngamjak kaya't amamuam. Ken maamuan ti asino man. Gaputam kag nga amangan na may skandalo ka. Ngamita. Jako nilimot pa'y. Gapo iti makitkitak nar aramidan kan kani mama. Amangan numakmaklaat kalaan. Anya ko matikarbangan ti kaskanyak. Tapno ayatan ti kaskan ka. Itinagan ni Ayat. Agpapada ti karbangan ti tao, Laika. Ha? Awan ti baknang. Awan ti marigrigat. Awan ti amo. Awan ti babaunan. Isosapay la kuma. Tadi nagkakuray ti daytoy nga impudnong ka. Saan ka kagura? Ngam pangaasim ko man.
Diyak kaya ti mariribok. Iso ajak pa'y masumbatan day tangay bagbagan. Di kagdanag. Sa anak nga kapabura. Nakasagana nga guray. Isong awan tirumbang apagdanagam. Saan ka kuman ang nagsubli dito'y opisina? Nagtalinaid ka kuman ije balayo, akadwam ni papam. Diyak ngamin makaid na ijay. Amangan no nakarkaro ang mabistunak ni Papa. Numadlaw na asabali ti Jarko bayat ti kadak ijay. Misty? Kan may sa? Nagpakadak ka ni Papa. Imbagak nga danas kan apirmaak. Iso anas ka nagsubliak dito eh. Kasta ka di. Wan, iso ano agsaludsod kan ka ni Papa. Amo munti sumbat mo. Nalawag ka ni? Naimbag ta inabiswan nak. Rumbang laang. Amangan no sa balikit diti ibagam. No bilang takal na at nga awagan na ka ni Papa. Sigurado nga agatap tayo jay. Kat sigurado ang mairaman nak apagatapan na, kunam ah. Lakit di ah. Iso arumbang lang amom no anya ter aramidan. Anya jay ko ng balasang ko. Ni Albert, Nana. Ay ayatan na ka, no? Anya? Day tatiag pa iso, Nana si Mang. Diyak lang pagarup nga ibaga na kanyak day jay. Kat, anya nga'y tiinsungbat mo. Imbaga ka sa anak pa yan nakasagana. Laika, Kaya't ko ngamin ating-itingan ana imbag ti amin. Narigat ti agdarasudos no may papan ka ni ayat. Katjak kayat ti agsangit to iti udi na. Ano dagiti banag anas ken pay nga sikaswak para kanilay ka. Hagam kaslada ilimlimod kanyak ni Misty. Ay, jak kayat amaamuan nanti may papan iti daytoy nga aramidag. Ta sigurado nga agaramid na ijay iti may kaniwas. Ket jak kayat adang ran naman na nilay ka. Iswanas ken nga kanadak. Tabasit labindot ko. Sigurado anilay ka nga anak ko ti agbanag anak kakaasi. Haginggat mabalin. Iliklik ko iti iskandalo nilay ka. Diyak kayat nga dadakes ang mapasamak ken Juana. Anya ti imbagakan ka ni Albert, itay nagsarita kayo. Senyora, Ibagam laangan kanyak ti agpaiso. Diyak kayat nga gulbut ka. Amang ano anya pa'y ti maaramid ko kan ka. No di ka agibaga kanyak iti pudno. senyora, adalangan Anya man ang tararamidam, mama. Ha? Agasam? Adda ka adagos, Albert. Isakit mo mananda ito'y ababae. Wan, mama. Isakit ko. Kaputay ayatan. Ha? Senyorito? Nagturod kan anang isawang iti dayta, Albert? Talaga, mama. Umanugot ka kadangran na. Wan no urayan niya pa'y taramidam pa niya. Ngamjak umanugot apasakit ang ti babae nga ay ayatan. Ay nalay ka, madanaganak. Masigurado ka nakarkaron a pagaramidan na ka iti saan anasayat ni Senyora. Gapo ka dagiti imbagan ni Albert. Nana, Makitam, husto ti kunak nga agayat ken ka ni Albert. Kat day talakit di ti makagapo dagiti mapaspasamak ita ditoy. kasaritak ni Albert. Ibagakkan ko na asan arumbang kasditer aramidon na. Taamang ano anyakit diti mapasamak. Kabisado kon ni Albert. Saan matla apalapdan ken kadayjay. Ha? Aramidan na latta no anya ti kayat na. Kat amok adi na itulok alapdan ni Senyora iti kayat na nga aramidan. Nang runa una yan, iti panagayat na ken ka. Adda ka di parikot, Panyero. Kilaat mo't ngay may ka dito'y balay. Kaya't ko laliklikan tinakarkaro a panagrikiyarmi kini karidad.
Isuapi manawak pay lang iti balay. Anya? Diya kaya't ako maro ti susik mi. Isuapi nanawak pay lang ijay. Apay manan aya. Siyak tiriryan na. Gapoy tirik na ni Albert kinilay ka. Anya jay ko lang, panyero? Kas itinakunakan ka idin, agayat ni Albert kinilay ka ang anak mo. Panyero? Isuadyak latan nagsasao itay, ket rimwara kon. Kasano nga rudan? Ang maganda niya ti aramiden na kanilay ka. Panyero, saan nga itulok ni Albert na pag-aramidan ni Caridad iti madinilay ka? Napanagnakak daytan, masiguradok akabaalan na tinana. Sapay la ko mga rod. Agtalag ka kanyak, Panyero. Nuan niya timbaga, iso ti maaramid. Nakita ngamin no kasano a kontraan ni Albert ti inana, no may papanan kinilay ka. Anya nga tanuin ino tinaya si dagmo manen ti bagim ka ni Albert. Ha? Di mo't kayat mo amalugi ni Albert iti negosyo na? Wan, kasta ti plano. Ngam nasirib ni Albert. Kasla nakadlaw. Isa adinan kayat ama kapagsiningat kami. Kastamot lang tinadlaw ko kenkwana. Idi siyak ti binilin mo amang paliw iti amin at ignay na. Di tao atang tangdanam amang paliw kan ko na. Adda ka din impadamag na. Awan pay. Kas kano iti sigod. Ad-ado ti oras nga adda iti balayda ni Albert. Ngem iti kaadda na iti opisina. Anya? Pinadas na kanumot tinti nagsaludsod kadag iti empleyado iti opisina. Imbagada kano ang mapanlangan iti opisina ni Albert. No adda pirmaan na. Iso ang medyo narigat ita apaliiwan ni Albert. Ngamin. Napalalo ti panagannad na. No imparupan ni Albert ka ni Caridad, ti panagayat na kanilay ka nga anak ko. Sigurado nakarkaron a pagpupudutan ni Caridad ni Laika. Panyero, Magtala ka kiti anak mo, Panyero. Ngamin, napanagnakak no kasano a kontraan na ka, idi iso ti pilitem amang ikalaysa ka ni Misty. umdas met siguro na pamanagnakan kadayta na ibatangham. Tapno kampante ka nga awan ti dakas a mapasama kinilay ka, Panyero. Humdasan, Panyero. Oh, Apay nga roda nagsanay ka itinaunag. ay, pampanunutak lang amin. Damat nga ta panagayat ni Laika nga anak ko, ken ni Albert. Lusak ti pagdamagam, at damat madlaw ko. Isu na lang ta sa nakasigurado. Ay, Panyero. Isu asapay la ko matahusto ti paliw ko. Iti kasta, masulbar ti parikot mo may papan iti siguridad ni Laika. Kat matungpalmet laeng ti saritaan ta, adag iti anak ta ti rumbeng nga agasawa, numadanon ti panawan. Ti awanan bain alay ka. Nakaragragsak manon makisar-sarita kan ni Albert dita Hardy. Sumayat ti awanan bain. Garang kansyang. Arig na gargaryan na ni Albert nga anak ko. Kat jay mat manal nga anak ko. Ipadlaw na unay nga gusto. Iti awanan bain na babaunan. Kasano amabawing ko itadaytoy mapaspasamak. Kasano amalapdak ni Albert iti minamaag arik nana. Iti awanan bain babaunan mi. Saan na mabalin daytoy? Nasken a makapanonotak iti pamuspusan. Jak itulok nga agginustokit din da Albert. Kunti babaunan mi.
Ngaman niya nga tatirumpang aramidak. Nakadidilawa. Asaan Apolos apalapdan kanyak ni Albert. Kasano nga rod ang mabawing ko tiriknana para kan nilay ka? Ti cellphone. Inaksungbatan na. Ang mga napatagmatkit di day tanga awag. Oh, Tita Caridad, madlaw ititimak mo akas laadda pa kasurunam. Talaga nga adda, Misty. Asino, Tita? Ni ka di manen like ka? Nasa umon. Talaga nga durak ti darak kan kuana. Tita, di kay unay. Amangan ket dino adadakas ang mapasamak kada kayo. Dak malapdan ti bakit nga agtungtot iha. Amangan no kayat yu adagasan kayo ita, Tita. Taagaliwaksay tayo. Pasensya ka, iha. Dak kaya tirumwar ita. At ang amin bambantayak. Kasta ka di, Tita. Wan, Misty. Iso pasensya ka lakuman, ha? Awan na nyaman na, Tita Caridad. Ado pa'y ti sabali agundaway. Alang nga Rodan, bye! Nalaos ti pungtot ni Tita Caridad. Madlaw iti panagsauna itay inawagak. Anya nga tati mapaspasamak. Kan anya nga tati kunana anaskan abantayan na. Diya ko nagbayag, Panyero. Agawid akon. Adakan ka dayta, Panyero. Amok akasapulan nakmutlang ni Albert iti balay. Amangan ngamin no adda aramidan ni Caridad adi nakabaalan alapdan. Nakunamon, Panyero. Amumatan di asawam. Subirbiyada talaga. Aganad ka, Panyero. Pakaamuan nak no anyaman dagiti mapasamak, ha? Di kagdanag, Panyero. Talaga nga aramidak dayta. Jagmat ngamin kayat nga adda makunam kanyak ita. Isong aramidak mati amin, tapno maprotektarak ni Laika, bayat ti kadana ijay balay. Nasiputak ni Senyora. Kitkitaan na kayo itay kan ni Albert nga agsarsarita ijay hardin. Nana, Nupay adayo akken kwa na. Amok latan analaos ti pungtot na amang kitkita kada kayo. nimot ngamin Albert, Nana. Imbagak lang araw dun anaskan nga ganad kami. Ngam, awan ka no ti bibiyang na. Nga uray makita ni mama na makisarita kanya. Ay, talaga akas dyan ni Albert, balasang ko. Amom dayta. Nana, Noan niya ti kayat na. Nangro nakat ammo namot asaan adakas. Talaga nga awan ti makalapad kan kwa na. Nana, sapay la ko matadinak kagura. Anya ti kayat mo asawan. Ngamin, uray na amok nga agbunga iti parikot. Diyak matlat talo mikliklik ka ni Albert. Maawatan ka balasang ko. Iso na laeng tatalaga ama-amakak. Nangro nakat amok no kasano amakapungtot ni Senyora. Addansan ni Senyor Amado. Mabitlaeng inak ilukat ti gate. No di ka kumapimanaw latan. Nakitam kumaamin dagiti nakitak. Rugyan ta ka di manenday ta, Caridad. Di mo kaya pagsaritaan ta ti parikot? Anya nga minday ta aparikot. Di ka man naging didiam mo, Amado? Patyak nga ammom no anyat ibagbagakan ka aparikot. Caridad sa anak amamad to. Tapno mapugtuakit din no anya day ta aparikot. Talaga ang may sakan ang maag, Amado. Anya. Banlaagan ka. Anya ti kayat mo asawan. Lapdam ni Albert iti panangarom na kanilay ka. No di mo kayat nga addadakas ang mapasamak.
Anya ti kayat asawan ni Doña Caridad. Gagayem, di liwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, June Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay